Chinlung Today a zohtu nu le pa, u le nau, nan zaten nan kut zaṭial kan lo kai. Tuiṭum ah video ti dan danglam deuh in kan run tuah sal ih, mipi lam khalin a ngai dan in rak thiamsak ding khalin kan beisei. Ti dan kel lawnglawng a tam ruangah a danglam deuh ih kan run tuahnak khal a si. Thuthang ahcun kan ṭhum aw ding nain, cuih thuthang cu a ṭul dan ih zirin mipi forhfialnak si maw, thuron peknak si maw, ralrin peknak si maw, a ṭul dan ih zirin khai thuthang kha kan run chip ding ih, a ṭul a si le kau sinin kan simfiang bet ding ih, ziang vekin a poi thei timi tla kha analyse kan run tuah phahphah ding ruangah a siar ih siar loin a rel in kan rel ding ti kha hmaisa in mipi in in theihthiam hmaisa dingah kan run lo sawm si. Cun kan channel subscribe hrih lo kan um a si le subscribe tla kha in rak tuahsak awla, cun kan video kan upload tinten rang zet ih nan hmuh theinak dingah a kiang ih khawnglawng ummi te kha, bell ummi te kha in rak on sak awla notification a rung lang ding ih video kan upload tinten a rung lang cih hngal ding ti kha hmaisa in kan sim awk duhmi sisehla. Awle, kan thupi ah kan lut cih ding ih, Kalaymyo ah ralhrang pawl in mino pawl kha lo thei lo ih ralhrang ṭuan dingin an kai timi Khonungtum thuthang in a run ngan ih, annih hi thuthang sirhsan tlak zet pakhat an si. Facebook le social media dangdang ih mai duh dan hoih her zawng le mai hmuh dan a ṭha bik le mi va influence tum ih, kha vek ih cangan an si lem lo ih, amah thuthang si dan vek ten an run nganmi si ruangah, media rinsan tlak a si ruangah, an canganmi, an news nganmi kan run sirhsannak khal a si. Hi thu hi tuihnaite ih um hluaihli issue tumpi a si lo ih, tuihlan ihsin ralhrang pawl in an rak tuah ringringmi, rambuai pekte ihsin tuihsun ni tiangah an hman ringringmi le a reh dah lomi issue pakhat a si. Ralhrang pawl cun Ainsika kan timi private motor, cumi hmangin khuasungah an vak rero ih a ṭulnak le an duhnak hmunah le a remcannak hmunah mi kha an kai le ih motor sungah an san lut lohli. Khatlam zawng ih kan sim a si le cu minung an ru kan ti kei cu. Cuti vekin ralhrang pawl hi an cangvai ṭheu. Cun veng hrekkhat le hmun dangdang ah duty an tuah ih mi an check ṭheu. A caan caan le cu information thei vek ti, PDF pawl an rung lut ti vek si maw, cun ziang ziang si maw, thuhla pakhat khat theimi nei vek si awm tak hin, strict em em hin thil mi an check ih, bike khal an check, motor khal an check, driving license, yinmawng license kan timi pawl an check, lukhum khum le khum lo, cun bike license um le um lo ti vek tla kha an check. A hlan ih motor PK pawl ih an ṭuanvo kan ti kei cu, khai pawl kha ṭuanvo la in hmaikawr an bun. Mipi vak suksau siseh, a hleice mino pawl document rak nei kim lo maw, asilole rak keng lo si maw, kha vek an um caan ah an kai ih, zaangfah an dil rero, cumi khami, cumi poi hei hitawk tiah ka feh duak ding timi men a si khat le an duh lo ih, kan hotu vung be aw khin ah um an ti motor sungah. Cuti ih an timi kha thu ngaingai neih pawl kha an vung feh ih, an bike tawh an laksak hngal. An hotu hnen ih zaangfah dil ding ih an va feh cu motor sungah an rak thun lut cih ih khatin an tlanpi cih. Aw, hitawkah Kalay tualsungmi pakhat ih simmi an run tarlang ih, tufang ah hin Tahan lam ah hin nasa zetin a luar, mi kaih a luar, mi check a luar tinak a si. Kan dung zarh zarh te ni khalah khan Nicia Ṭaih lamzin kan zaten kan thei thluh cio ko ding. Nicia Ṭaih lamzin ah mino pakhat an kai ih, cumi an kaihnak san cu lukhum khum lo timi phuahhlam in an kaihmi a si. Cule an kaihmi ih sungkua pawl in Suhpawng yung tiang an va thlun ih, mino kum 20 hrawng, minung 25 hrawng cu cutawkah an va hmu. Himi hi zinglam ih thil thlengmi lawng a si ih, sunvu si bang ta sehla, minung 30, 40 hnak ih tam an si ding, tiah himi Kalaymyo tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang pawl in puaisa hmang ṭangkai in ting 60 in a sungkua pawl an tlansuakter. Ralhrang pawl ih an kaihmi pawl hi pawisa tam zetzet in an tlansuakter ih, hrekkhat cu ting 50, hrekkhat cu ting 100, ting 200 ti vek tla a si. Anmai duh zatzat mi an dil men ih, khatlam zawng ahcun tuvek ram buai, ram harsat lai caan le eihawlnak harsat lai caan, sumpai har lai caan ah ting 50, ting 60, ting 100 cu thil harsa zet a si. Eihawlnak hngelhnget hrang lo ah tla hi cun damsung leiba tumpi neihnak a si. Curuangah kan vahnak kipah kan tlanlennak khalah siseh, kan fimkhur, thil ṭul tuk lo ih vahsuah tla kan hrial thiam a ṭul ding ih, ṭul fahran tuk ih va vaksuak hman an kaih ahcun fimkhur kan thiam khal a thupi zet ding. Cule ralkap pawl in an mi kaihmi pawl hi cuti tlansuah awk a theih rualrual in tlansuah awknak nei lo hrekkhat tla cu ralhrang ṭuan dingin sakhanji lamah training dingin an kuat cih. Cutivek a si, hrekkhat cu Himi khuasung Dakasa zung kan ti kei cu, himi khalah hi um rei lo ih an kaih zan lawng riak ih thaizing kuat cih ti vek tla um ih, training nak ih an kuat zomi rengreng hi runsuah le tlansuah awk hi thil harsa zet si. Cumi tlansuak aw theimi hi cu mi vanṭha ngaingai hi an si deuh tlangpi. Cule voikhat an kaih zomi paisa thawi tlansuah theimi, voihnihnak an kaih salmi tla hi cu thuhla a har cuang. A voithumnak sinsin tla hi cu theih nawn lo ti tluk pungsan khi a si. Curuangah ralhrang pawl ih thil ti dan hi mino hrangah cun him lo bepbep a si. Ralhrang pawl ih mino an kaihmi lakih suaksal theimi pakhat cun hitin a sim: Bai ih kan feh lai ah ralhrang pakhat in in rak ti ding ih, lukhum nang khum lo, tiin in kai. Khitawk kan thleng ih min le ka kum in sut, vuak le velh cu zianghman a um lo. Suhpawng yung ah mino tam zet an rak um. Hrekkhat cu himi ni ah ral do dingin hmanortu dingah an thlah hai. Nu le pa sung le khat an ra ih an ṭap celcel. Kei khal ka suak thei nawn lo ding si maw, tiin ka ruat ih ka hrang lamzin a um lo. Asinain vanṭhat ah minung 15 an kuat dingmi a rak kim zo ih ka hrangah lamzin malte a ong aw, tiin ka ruat, tiah a sim. Ralhrang in an rak kaih zomi, an kaih leh salmi pawl cu sum le pai ih tlansuah a ngah nawn lo, a ol nawn lo. Anmah lo theih lo ih anmah ralhrang ṭuan ding ih an feh lo ciang asile anmah aiawhtu ding minung an hawl ṭul tinak a si. Curuangah mino tampi kan fimkhur a ṭul. Kan theih cio vekin Kalaymyo hi ramri thawi hla lo khuapi pakhat a si. Ramri ih paisa veivak pawl hi Kalaymyo ah a thleng ban. Curuangah ralhrang thuneitu pawl in Kalaymyo hi nuam an ti tuk. Paisa ngahnak sumhnar tum bik ah an ruat ih, rambuai ihsin Kalaymyo ih Dakasa rung um pawl hi milian ah an cang thluh. An mi kaihmi pawl hmuahhmuah ih paisa ih canter thluh an tum. Mipi hi ziangtik lai caan khalah kan ralring ih kan fimkhur ringring a ṭul. Ralhrang pawl cun lo theih lo ih ralhrang ṭuan ding ih ṭulnak mamawhnak hi reh ti a nei dah lo ding. Mipi le mipi in thah awkter tum rero ih himi tla hi mipi in kan theihthiam ih in kai lo dingin vansiat hi kan duh thu a si lo. In kaih hi kan duh thu a si lo nain kan daithlan ruangah le kan fimkhur lo ruangih vansiat ton le kaih hi kan tong thei ringring timi tla hi kan thinlung ah um ringring sehla, zozo khal ralhrang pawl ih kaihmi si lo dingin kanmah ah ṭuanvo a um ringring timi kha kan hminsin cio pei. Hi hmuah in kan video kan duh tawk hrih ding ih, a ngaitu le zohtu nan zate parah tampi kan lungawi. Hmailam khalah tha in pe in kan video in rak zohsak ringring ding khalin kan lo sawm ih, nidang khalah thu ṭhaṭha le thu tharhlam run tuah vivo thei kan tum ding. Nan zaten sun ṭha zan ṭha.